txiv ntxawm mus tos tau tus me ntxhais ntsuag pem teb los. Ob tug los txog tom ntug zos, ob tug ntsib tib maum kaub nag uas hlob li hlob. Ob tug ntub nag tag los los txog hauv tsev, niam ntxawm cem cem tus me ntxhais ntsuag, twb tsis pub tus me ntxhais ntsuag mus hauv tsev. Txawm mus hauv tsev lawm los niam ntxawm twb tsis pub tus me ntxhais ntsuag nce niam ntxawm lub me chaw pw. Koj txiv, kuv hais li xwb es ua cas koj tseem tsis mus coj kiag koj niag ntsuag plab hlob koj los thiab tiag na? Poj niam Hmoob dab tsi cas yuav mus phem ua luaj li. Koj txhob mus lim lim hiam li koj, txhob phem li koj, tsam kuv tsis yuav koj nrog kuv nyob nawb. Ua cas es koj yuav tsa tsa koj niag me nyuam ntsuag koj tw luaj li os? Hlub nws ua li koj ces koj nrog nws ua neej los mas, koj cia li yuav nws los mas, ua cas koj tseem yuav kuv ua koj tus poj niam dab tsi na? Poj niam Hmoob dab tsi phem ua luaj li. Thaum tsaus ntuj zus, muab hmo noj tag, niam ntxawm thiab txiv ntxawm nce chaw pw lawm zuj zus. Tshuav tus me ntxhais ntsuag uas los ntsaub lub me cuab tawg zaum uas ncaws dab ntub nruj nrhis ntawm lub me ntug cub, nrog rau cev me khaub ncaws ntub ntub uas ib hnub mus pw mus pem teb los yeej tsis tau hloov li. Ib ce khaub ncaws los yeej tsis muaj hloov. Koj niam, thov koj es cia tus me ntxhais los nrog wb pw saum txaj no thiab os. Hnub no wb los los ib hnub es los los nag ntub ntub nws tsam no no nws os koj niam. Kuv yeej tsis kam li hos. Tus niag plaub ntxhov poog cuag nkaus poj ntxoog li ntawd xwb, qig neeg ntsuav li ntawd xwb, kuv yeej tsis kam los pw saum kuv chaw li. Yog tias koj yuav coj los pw, koj nrog nws pw xwb, koj txhob los nrog kuv pw li na. Txhob hais li koj mas koj niam. Koj txiv, kuv hais rau koj hais tias kaj ntug pom kev koj cia li muab koj niag ntsuag plab hlob ntawm koj xa coj mus nrauj zoo, mus cuab tsov puag pem hav zoov mus na. Koj niam, ntshe kuv yuav ua tsis tau li koj pob. Yog niam tij thiab tij laug tus me nyuam tiag tiag es thov koj nrog kuv hlub txhob muab nws xa mus li koj. Nyob ntawm koj xav xwb los mas, yog koj yuav yuav kuv tiag tiag ces koj cia li xa mus, yog tias koj tsis xa nws mus ces kuv yuav tsis yuav koj na. Txiv ntxawm tsis paub qab yuav ua zaj twg thiaj zoo. Yog txiv ntxawm cia tus me ntxhais ntsuag nrog txiv ntxawm nkawd nyob, ntshe niam ntxawm yuav tsis yuav txiv ntxawm thiab. Yog li txiv ntxawm thiaj li txiav txim siab dag tus me ntxhais ntsuag hais tias coj tus me ntxhais ntsuag tuaj mus saib nws niam thiab nws txiv rau pem hav zoov. Tus me ntxhais ntsuag twb tsis paub hais tias txiv ntxawm thiab niam ntxawm lub siab phem es yuav coj me ntxhais ntsuag tuaj mus nrauj zoo, cuab dab cuab tsov rau pem hav zoov. Tus me ntxhais ntsuag nim dhia dhia tuaj mus ua txiv ntxawm ntej, cia cia siab hais tias zaum no yuav tau mus pom niam thiab txiv, yuav tau mus nrog leej niam thiab leej txiv nyob yuav zoo siab heev. Txiv ntxawm muab tus me ntxhais ntsuag xa tuaj mus nrauj zoo rau puag pem ib lub hav zoov uas hav ntoo loj li loj, nyob rau puag pem roob uas hav zoov dub. Yeej tsis muaj tib neeg mus txog, zej zog los yeej tsis paub hais tias niam ntxawm thiab txiv ntxawm yuav muab tus me ntxhais ntsuag xa coj mus nrauj zoo. Txiv ntxawm thiab me ntxhais ntsuag tuaj tuaj mus lawm ib hnub uas tsaus ntuj ntais, yuav tav lub caij pw. Txiv ntxawm lub siab yeej mob thiab quaj dhi xav nruj ntsoov hais tias ua cas yuav muab tus me nyuam coj tuaj nyob tej qhov chaw zoo li no. Txiv ntxawm lub siab yeej tsis kheev muab tus me ntxhais yuav coj tuaj li. Tiam sis yog tsis muab tus me ntxhais coj tuaj, ntshe poj niam yuav tsis kam yuav yus. Txiv Tsav, Tsav, wb twb tuaj ib hnub, zaum no twb tsaus ntuj es Tsav tsis pom ua niam thiab ua txiv nkawd es wb puas tau mus txog ua niam thiab ua txiv nkawd los? Me nab, wb twb yuav txog lawm thiab, tiam sis tsaus ntuj lawm ces wb pw qhov no wb so ib hmos, kaj ntug wb mam mus nrhiav nws niam thiab nws txiv mog, tsaus ntuj lawm wb pw nawb. Txiv ntxawm, ua nco nco ua niam thiab ua txiv nkawd, ua maj maj ntsib nkawd, ua pw twb tsis tsaug zog li os txiv ntxawm. Txiv ntxawm tus me nai, koj tsis tsaug zog mog, nws txhob xav ntau nawb. Kaj ntug txiv ntxawm mam li coj nws mus, yeej yuav pom nws niam thiab nws txiv xwb os mog. Aw, ua li txiv ntxawm, yog li ces wb pw ob ntu mam mus nrhiav ua niam thiab ua txiv nkawd dua. Txiv ntxawm coj tus me ntxhais tuaj mus ib hnub tsaus ntuj ntais, yuav rov qab mus tsev los lub siab tsis kheev. Yog li txiv ntxawm thiaj li ua siab ua tus me ntxhais luag pw ib hmos rau pem hav zoov seb zoo li cas, tag kis txiv ntxawm mam li los mus tsev. Txiv ntxawm lam pw ib hmos xwb, txiv ntxawm lub siab yeej xav muab siab twj ywm ua cas yuav hlub tus me ntxhais ua luaj.